Hola, bienvenidos a Chalk and Talk y a la lección 164. This week we are testing your listening again, and this time we're going to do something a little bit different, okay? This is a fun lesson. Certainly in my perspective it's a fun lesson because we've got Mercedes and Jose who are going to sing the most popular songs from fiestas, okay? So what I've done is this, I've split it into two. Linda Erskine asked for us, she was in a fiesta in the south of Spain, I believe, and she said she had a lovely time and she was trying to find out some of the songs that appeared, that they played on in the fiestas. I don't know enough about that, and really Cynthia probably doesn't know enough about that to do a lesson. So I thought, well, why don't I recruit our suegros? And they can, I mean, they've been to fiestas for all of their life. So they can talk about the most popular songs in fiestas. So what we do is we're going to split this into two. First of all, we're going to listen to the introduction where Mercedes, principalmente, and Jose, a tiny little bit, they're talking about the songs, okay? And then in the second half, we're going to listen to them doing the songs, basically. And obviously I'll present you the originals as well so you can hear the difference between them singing and the originals. Vale, suegros. Vamos, Gordon. Las canciones típicas de una fiesta, ¿cuáles son? Las canciones típicas de una fiesta. Bueno, siempre cogemos, lógicamente, las más sonadas. Uh-huh. Las que más nos quieren divertir y en las que más nos hacen de movernos. Porque el caso es pasarlo bien, ¿verdad, uh-huh, José? Correcto. Entonces, aquí tenemos unas cuantas, hay muchísimas. Uh-huh. No terminaríamos nunca de escribir. Pero aquí hemos puesto unas de las más conocidas. Sí. Y queremos dejar para el final dos que fueron, vamos, el no va más de las fiestas, sobre todo de Navidad. Uh-huh. O fiestas populares. Uh-huh. Da igual que sea, uh-huh, Navidad, que sea... Las dos últimas, las mejores. Vale. Vale, entonces la primera, y vais a cantar un poco. Sí, un poquito, vamos a, ¿no? Vamos a cantarla un poquito, a ver cómo sale. Y salga como salga, más o menos. Luego tú ya, Gordon, te encargas. Vamos a empezar con la primera, que es una canción de Alaska, que uh-huh, a día de hoy todavía se canta muchísimo por, sí, aquí. Pero es verdad que en su día, pues en las fiestas se. Vale. Entonces era Alaska y los Pegamoide, ¿no, José? Es una chica que se llama Alaska. Alaska. Pero que es española, a ver, es hispano-mexicana. Ah, vale. Y entonces ella hace ya tiempo empezó a cantar canciones. Vale, ¿y cómo va la canción? Seguramente que a más de uno a lo mejor le suene, ¿eh? Uh-huh. Bueno, la canción se titula ¿A quién le importa? Y la verdad que es que tiene mucho sentido. Uh-huh. Entonces, ¿verdad, José? Uh-huh. Vamos a cantarla, venga. Uh-huh. La canción dice más o menos así. ¿A quién le importa lo que yo haga? ¿A quién le importa lo que yo diga? Yo soy así y así seguiré. Nunca cambiaré. ¿A quién le importa lo que yo haga? ¿A quién le importa lo que yo diga? Yo soy así y así seguiré. Nunca cambiaré. Bueno, ese es el estribillo. Ese estribillo de la canción. Muy bien, muy bien. Vale. Y la verdad que es que gustó mucho esa canción. Luego hay otra canción de King Africa, uh-huh, que se titula La Bomba. Sí. ¿Vale? Esta es más complicadilla de cantar, pero bueno, vamos a intentar, José, yo lo que... Sí, bomba para bailar, ¿vale? Bueno, pues dice así. ¡Bomba! Un movimiento sexy. Luego está La Barbacoa, de George Irán, ¿vale? Y esta canción decía así. La barbacoa, como me gusta. La barbecue, la barbacoa, como me gusta. La
Ana del Río. ¿Y qué suena? ¿Una palabra inglesa? Sí, sí. En muchas salen palabras inglesas. Luego viene, por supuesto, que esta sí que la tienen que conocer. Esta es la, creo que la más se conoce. Que es la Macarena de los del Río. Claro, esa, sí. Esa seguro que sí, porque se ha cantado en todos los idiomas. O sea que, ¿verdad, José? Venga, vamos. Darle a tu cuerpo alegría, Macarena, que tu cuerpo es para darle alegría y cosa buena. Darle a tu cuerpo alegría, Macarena, Macarena. ¡Oy! Dale a tu cuerpo alegría, Macarena, que tu cuerpo es para darle alegría y cosas buenas. Dale a tu cuerpo alegría, Macarena, Macarena. Luego viene esta no, porque esa no hay que hablar aquí. Sí, una de David Civera, ¿sabes? Que también fue muy, se bailaba mucho. Y dice así: que la detenga, que es una mentirosa, malvada y peligrosa, que no la puedo soportar. Que la detengan, me ha robado mi alma. Y algo así, más o menos. ¿Sabes? Y luego una de Lolita, Sarandonga. Esta también es conocida. Ah, sí. ¿Sabes? ¿Verdad, José? Venga. Sarandonga, nos vamos a comer. Sarandonga, un arroz con bacalao. Sarandonga, en lo alto del puente. Sarandonga, que mañana el domingo. Sarandonga. Sarandonga, chibiribiribi. Sarandonga, más o menos, sí. Bueno, y ahora hay dos. Me gusta esa parte de Don Tomás, ¿no? Cuando tengo dinero. Ah, sí. Cuando yo tenía dinero. Me llamaban Don Tomás. No, perdón, era. Sí. Cuando yo tenía dinero, me llamaban Don Tomás. Y ahora que no lo tengo, me llaman Tomás nada más. Sarandonga, nos vamos a comer. Sarandonga, un arroz con bacalao. Sarandonga. En lo alto del puerto. Sarandonga, que mañana es domingo. Sí, la verdad que es muy que. Muy bien, muy bien. Bueno, y ahora vienen dos que para mí fueron en su época lo más. Esas se bailaban en todos los sitios. Uh-huh. Y fue para mí, son canciones más, pues eso, para bailarlas. No son famosas para qué eso, pero muy famosas. Uh-huh. ¿Verdad, José? ¿Te acuerdas? Sí. Esta se llama El Tractor Amarillo y es de Zapato Veloz. Lo digo para cuando, ¿sabes? Y decía así: tengo un tractor amarillo, ¿qué es lo que se lleva ahora? Tengo un tractor amarillo, porque es la última moda. Hay que tener un tractor, ya lo decía mi madre, que es la forma más barata de tener descapotable. La, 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 la. Esa cuando la escuchéis. Y esta, bueno, esta para mí de verdad que la de, es de Desmadre 75, ¿vale? Y dice así, José, venga ya. Paseando mismamente por la calle Mayor, llevando una taja como un piano, cantábamos canciones de los Rolling Stone, los Beatles, la Masiel y el Albano. De pronto se acabó el Cuba Libre de ron, el whisky, la cerveza y el tinto, y todos mantuvimos con nuestro bozarrón canciones de esta canción. Saca Wichel para el personal y vamos a hacer un aterque. Llévate el casete pa' poder volar como en una discoteca. ¡José! Muy bien esa canción. No me acordaba yo de esa parte que José ha cantado. Pues esta canción también fue muy, muy, muy sonada. ¡Qué bien! ¿No habéis mencionado la canción a Serejé? Bueno, esa. ¿Os gusta? Sí, la verdad que también la tenía por ahí preparada, pero digo, a lo mejor, yo qué sé, es un poco. Es que la conocemos allí en Inglaterra. ¿Allí? También bueno, fue pues, un éxito allí. Pues, ¿eh? Lo que pasa es que la Serejé yo bailarla no la sé bailar mucho. Sí, nadie te pide que la bailes. No, ya, pero con las manos. Hay que cantar. Pero decía más o menos así. No hagas merced con las manos, tú no más que la cantes. No sé, si no lo sabes, ¿por qué no bueno, lo haces? Más o menos así. La Serejé. Dejé tú, dejé de mi tío Loba. La verdad que yo, esa poco. Pues, esa poco gordo. Cuento una historia sobre esa canción. ¿Vale? Esa canción, a Serejé, habla. A ver, me pongo aquí. Sí. Habla de una canción americana. ¿Vale? Y la canción americana es a Serejé,
hop, a hip, the hip, and a hip, hip, hop, and you don't stop a rocking to the banjo. ¿Vale? Pero para un español, era como... ¿Vale? Pues eso no lo sabía. Esa canción tiene que... sí. Ah, mira. Se refiere a la otra canción. Pues no sabía, ¿sí? Eso, Gordon. Ya, vale. Es una cosa más. Una cosa que sabemos más, Gordon. Pero vale. Bueno, sí, también fue famosa, sí. Sí, a ver. Entonces... pues muchísimas gracias, por las canciones tan bonitas. Hemos hecho lo que hemos podido, ¿verdad, José? Sí, muy bien. Habéis hecho un trabajo fenomenal. Gracias, muchísimas gracias. Gracias. Hasta luego. Gracias.